Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Setelah menamatkan akidah keempat-empat imam mazhab, yaitu Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, dan Imam Ahmad ibnu Hanbal, maka tibalah pada hari ini kita buat kesimpulan dari akidah keempat-empat imam mazhab yang menjadi ikutan kita selama ini. Keempat-empat imam mazhab yang diiktiraf oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustaz melihat kesimpulan ini sangat perlu sebab sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang mengikuti keempat-empat mazhab tadi, mereka hanya tahu sekedar fiqh, pandangan masing-masing mereka imam mazhab dalam bab fiqh, dalam bab syariat, bagaimana salat, puasa, zakat, haji, umrah, wuduk, tayamum, tawaf, sa'i. Itu semua syariat, pembahasan ilmu fiqh. Tetapi umumnya mereka tidak mengetahui bagaimana akidah yang dimiliki oleh imam-imam tersebut. Sebagaimana kita sama-sama maklum, syariat yang menjadi pembahasan ilmu fiqh tidak diterima oleh Allah apabila akidah seseorang itu akidah yang tidak benar. Oleh sebab itu, selain kita memahami dan mengikuti mana-mana fiqh dari pandangan imam-imam mazhab, kita semestinya juga tahu macam mana akidah mereka, bagaimana keimanan mereka, bagaimana tauhid mereka. Walaupun akidah masing-masing imam telah kita jelaskan terdahulu, Ustaz masih bimbang lagi. Ada kemungkinan para jemaah tidak dapat menyimpulkan. Hanya bimbang. Tanpa menafikan yang sudah faham memang faham. Cuma bimbang ada di kalangan para jemaah yang tidak faham. Itu sebabnya
kuliah kita pada hari ini menyimpulkan tentang akidah atau iman atau tauhid keempat-empat imam mazhab tersebut. Kita dah sebut pada awal-awal lagi bahawa akidah atau imam keempat-empat mazhab adalah sama, yaitu akidah salafus salih. Ikut akidah para sahabat, ikut akidah tabi'in dan atba'ut tabi'in, 3 kurun pertama. Apalagi keempat-empat imam mazhab memang hidup di zaman itu, 3 kurun pertama. Kita tidak bercakap tentang akidah Asy'ariyah atau Asy'ariyah dan Maturidiyah, sebab mereka semua hidup setelah 3 kurun pertama. Kalaupun mereka hidup pada penghujung atba'ut tabi'in. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Akibat tidak memahami akidah imam-imam mazhab yang 4 ini, akhirnya ada orang yang bermazhab Syafi'i yang menuduh orang yang mempunyai pandangan dalam bab akidah, dalam bab iman, dalam bab nama-nama dan sifat-sifat Allah, mereka tuduh sebagai sesat tanpa mereka sadari. Itu bermakna mereka telah sesatkan Imam Asy-Syafi'i. Mereka telah sesatkan Imam Maliki, Imam Malik. Mereka telah sesatkan Imam Abu Hanifah. Mereka telah sesatkan Imam Ahmad ibnu Hanbal. Bila ditanya mengapa? Sebab mereka sekedar tahu fiqhnya imam-imam tersebut, tetapi jahil terhadap akidah imam-imam tersebut. Apa dia, Pak Ustaz? Akidah atau imam keempat-empat imam mazhab. Okey, kita bahas dulu. Lihat muka surat 249. Penutup, maksud Ustaz, kesimpulan daripada akidah imam-imam mazhab yang 4. Berdasarkan penjelasan di atas, jelaslah bahawa akidah imam-imam yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal adalah satu. Kecuali akidah atau iman Imam Abu Hanifah. Kita dah jelaskan. Iman menurut Imam Abu Hanifah hanya terdiri daripada ikrar dan tasdik. Ucapan lidah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, lalu dibenarkan dengan anggota, lalu dibenarkan dengan hati tanpa ragu. Hanya Allah yang berhak disembah. Muhammad adalah Rasulullah. Tanpa ragu. Bila sudah membenarkan dengan hati apa yang diucap oleh lidah, orang tersebut sudah dikatakan mukmin atau mukminah, orang yang beriman.
Imam Abu Hanifah tidak memasukkan amal perbuatan sebagai sebahagian daripada cabang iman. Di sini perbezaannya antara akidah Imam Abu Hanifah dengan Imam Malik, Syafi'i, Ahmad ibnu Hanbal. Yang kedua, Imam Abu Hanifah mendakwa iman adalah tetap, tidak bertambah dan tidak berkurang. Kita boleh lihat hakikat ini perkataan Imam Abu Hanifah pada muka surat 221. Ustaz baca. Iman adalah ikrar dan tasdik. Ikrar maknanya ucapan lisan, 2 kalimat syahadat. Tasdik, benarkan dengan hati. Sudah cukup. Cuma beliau tambah, ucap dengan lidah saja tak cukup kalau tidak ada tasdik dalam hati. Beliau tidak menambah, beliau tidak memasukkan amal sebagai sebahagian daripada iman. Berikutnya, apa kata beliau? Iman tidak bertambah dan tidak berkurang. Lihat kitab Al-Fiqhul Akbar, muka surat 304. Begitu perkataan Imam Abu Hanifah. Ustaz tak beritahu di sini, keempat atau ketiga-tiga imam mazhab yang empat, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal, tak setuju dengan pandangan Imam Abu Hanifah dalam hal itu. Yang kononnya membatasi iman sudah cukup sempurna bila mulut menyebut 2 kalimat syahadat, hati membenarkan apa yang disebut. Yang kedua, terhadap dakwaan beliau, iman tidak bertambah, tidak berkurang. Iman itu tetap statik. Kedua-dua pandangan Imam Abu Hanifah ini tidak dipersetujui oleh 3 imam. Walaupun pada akhir hayatnya, Imam Abu Hanifah telah merujuk dengan menambah amal sebagai sebahagian daripada iman, dan Imam Abu Hanifah juga pada akhir hayatnya mengakui iman itu boleh bertambah dan boleh menurun. Ustaz baca. Berdasarkan penjelasan di atas, jelaslah bahawa akidah Imam Abu Hanifah, akidah imam-imam yang empat adalah satu selain Imam Abu Hanifah. Namun demikian, kita difahamkan bahawa Imam Abu Hanifah telah rujuk, telah kembali daripada pandangannya itu dan mengakui pandangan jumhur dalam hal tersebut. Kita telah bahaskan sebelum ini, sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi dalam muka surat 221, pandangan Imam Abu Hanifah. Namun demikian, coba lihat muka surat 222. Imam Abdul Bar
dan Imam Ibnu Abi Al-Aiz menyebut bahwa dapat dirasakan bahwa Imam Abu Hanifah telah kembali atau menarik balik dari perkataannya itu. Yakni beliau akhirnya setuju dengan pandangan majoriti imam-imam mazhab yang empat. Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Okey. Itu tentang iman. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, menurut imam-imam yang tiga tadi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, yang dikatakan iman itu apa? Jawabnya, iman baru dikatakan iman yang sempurna bila mulut mengucap dua kalimah syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Hati membenarkan tanpa ragu hanya Allah yang berhak disembah, sesungguhnya Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Nah, yang ketiga, rukun ketiga dua kalimah syahadat, mengamalkan dengan anggota tuntutan dua kalimah syahadat. Syahadat pertama, asyhadu an la ilaha illallah, menuntut orang yang mengucapkannya dan membenarkan dengan hati agar laksanakan suruhan-suruhan Allah sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, selain ucap dengan lidah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, hati mesti membenarkan tanpa ragu Muhammad adalah Rasulullah. Dan selanjutnya, rukun yang ketiga, mereka mesti amalkan dalam kehidupan sehari-hari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laksanakan dalam hidup. Beribadat mesti ikut cara Rasul. Bukan dengan mendahulukan tuan guru. Sebagaimana Ustaz sebutkan semalam. Istilah yang mengatakan bila Nabi ke kanan, guru ke kiri, kita mesti ikut guru ke kiri. Istilah itu saja tak betul. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan mengajar supaya kita menuju ke kanan, bukan. Apalagi ke kiri, bukan. Tapi yang diajar oleh Nabi adalah jalan yang lurus. Ustaz dah sebutkan dalilnya semalam. Pada suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikerumuni oleh para sahabat. Lalu Nabi gariskan dengan tongkatnya di atas pasir garis yang lurus. Garis yang lurus. Lalu di kiri dan kanan garis tersebut Nabi buat jalan-jalan ke kanan dan ke kiri. Lalu kata Nabi, "Inna hadza sirati mustaqima." Yang lurus ini adalah jalanku, jalan yang lurus. Jalan yang lurus ini adalah jalanku. Sedangkan lorong-lorong ke kiri dan ke kanan, di setiap pintu lorong ke kiri dan ke kanan ada syaitan yang memanggil kamu supaya masuk sama ada ke kanan atau ke kiri. Ini memberi isyarat. Bila kita tidak ikut jalan yang lurus, jalan Nabi, ke kanan ke kiri ke, semuanya ikut syaitan. Semuanya ikut syaitan. Ini difahami oleh imam-imam mazhab yang empat. Sebagaimana kata imam kita, Imam Asy-Syafi'i, jika pendapat aku berbeza dengan hadis Nabi yang sahih,
campak pendapatku ke tembok. Jangan pakai cakap aku. Buang cakap aku. Jangan ikut cakap aku. Buang ke tembok. Dan ambil hadis yang sahih. Karena segala pernyataan dari Nabi, semuanya siratal mustaqim. Yang kita minta minimal 17 kali dalam sehari. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami, ya Allah, ke jalan yang lurus. Okey, kita teruskan. Akidah seperti inilah yang sewajarnya diikuti oleh semua umat Islam. Sehingga mereka terhindar daripada perpecahan. Karena akidah ini, yaitu akidah imam-imam mazhab yang 4, disandarkan pengambilannya daripada Al-Quran dan Sunnah. Quran dan Sunnah. Kita teruskan. Sungguh sedikit manusia yang memahami akidah para imam yang 4 ini dengan pemahaman yang sebenarnya. Tuh. Sengaja ditulis di sini. Sebab selama ini yang mereka faham fiqh mereka, bukan akidah mereka. Malahan berita yang sungguh meluas tersebar di kalangan mereka ialah kononnya imam-imam yang 4 ini termasuk golongan mufawwidun. Mufawwidun maknanya orang yang menyerah bulat-bulat makna sifat-sifat Allah itu kepada Allah. Menyerahkan bulat-bulat nama dan sifat Allah kepada Allah. Titik. Padahal bukan begitu. Padahal bukan begitu. Betul mereka beriman dengan apa yang Allah sebut tentang nama dan sifatnya dalam Al-Quran. Mereka isbat. Mereka yakini. Tapi bukan mufawwidun. Mufawwidun maknanya menyerahkan makna itu kepada Allah. Bukan itu. Mereka tetapkan Allah ada wajah. Mereka tambah wajah Allah bersesuaian dengan kebesaran dan keagungannya. Bukan menyerahkan begitu saja. Yang pasti wajah Allah tidak sama dengan wajah makhluk. Yadullahi fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Mereka yakin Allah memang ada tangan. Bukan menyerahkan makna tangan kepada Allah. Tapi mereka tambah. Allah memang ada wajah dan ada tangan. Tetapi wajah dan tangan Allah itu bersesuaian. Dan layak sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah. Yang pasti, wajah dan tangan Allah tidak sama dengan wajah dan tangan makhluk. Allah sebut 7 kali dalam Al-Quran, Allah bersemayam di atas arasy. Mereka yakini? Mereka tahu ada caranya Allah bersemayam? Mereka yakini? Tapi bagaimana Allah bersemayam? Itu yang mereka tak tahu. Yang pasti, bersemayamnya Allah sesuai dengan keagungan dan kebesaran Allah. Yang pasti,
Allah bersemayam tidak sama dengan makhluk bersemayam. Itu bukan mufayyidun. Itu bukan mufawwidun. Mereka percaya Allah turun ke langit dunia. Yakin. Yang mereka tak tahu bagaimana cara Allah turun. Itu yang mereka tak tahu. Tapi turunnya Allah tetap ada cara. Cara itu yang mereka tak tahu. Mereka kata Allah turun ke langit dunia sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Jangan tanya macam mana. Hadirin dan hadirat, nanti akan kita jelaskan lebih jauh. Dan kononnya mereka tidak mengetahui nas-nas Al-Quran. Kecuali sekedar membacanya saja, seolah-olah Allah tidak menurunkan wahyu, kecuali sia-sia belaka. Salah sangat anggapan ini. Semua imam mazhab adalah orang yang pakar dalam bahasa Arab. Bahasa mereka sangat faham dengan Al-Quran. Kalau mereka sampai tak faham, sedangkan mereka diiktiraf sebagai leader, imam umat Islam, khasnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka akan sia-sialah ayat Quran. Padahal Allah Subhanahu wa taala berfirman, coba dengar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakul liyadabbaru ayatih waliyatadzakkara ulul albab. Ini adalah sebuah kitab yang kami turunkan kepadamu dengan penuh berkah, supaya mereka memperhatikan ayat-ayatnya dan supaya mendapat pelajaran orang-orang yang mempunyai fikiran. Lalu kita katakan bahawa imam-imam mazhab tak faham, serahkan makna tersebut hanya kepada Allah, yang disebut dengan mufawwidun. No. Kita tambah lagi ayat lain. Firman Allah, wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sesungguhnya Al-Quran itu benar-benar diturunkan oleh Tuhanmu semesta alam. Dia dibawa turun oleh Roh Al-Amin, yaitu Jibril. Roh yang suci. Lagi amanah. Ke dalam hatimu, hai Muhammad. Agar kamu, hai Muhammad, menjadi salah seorang di antara orang-orang yang memberi peringatan dengan bahasa Arab yang jelas. Dengan bahasa Arab yang jelas. Takkan Nabi tak faham? Kepahaman itu disampaikan kepada sahabat. Sahabat kepada tabi'in. Tambah lagi ayat. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya la'allahum ta'qilun. Sesungguhnya kami menurunkannya
berupa Al-Quran dengan berbahasa Arab agar kamu memahaminya. Agar kamu memahaminya. Kami turunkan Quran dalam bahasa Arab. Nabi orang Arab. Para sahabat orang Arab. Pada umumnya. Dan keempat-empat imam mazhab ini semuanya pakar dalam bahasa Arab. Kalau kita katakan mereka serahkan makna sifat-sifat Allah kepada Allah semata-mata. No. Coba dengar penjelasannya. Penjelasan ini penting. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan kitab Al-Quran. Supaya apa? Supaya kita memperhatikan ayat-ayatnya dan mengambil pengajaran yang ada di dalamnya. Itu makna tadabbur. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Muhammad ayat 24 kalau tidak salah. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubihim aqfaluha? Kita lihat surat Muhammad ayat 24. Betul? Ayat 24 surat Muhammad. Maka apakah mereka tidak memperhatikan Al-Quran? Atau hati mereka telah terkunci? Begitu sindiran Allah kepada orang yang baca Quran tapi tidak tadabbur, tidak hayati maknanya, tidak coba memahami maksudnya. Apakah Nabi Muhammad tidak faham? Apakah imam-imam mazhab yang empat ni tak faham bahasa Arab? Lalu dituduh kononnya mereka serahkan masalah sifat-sifat Allah kepada Allah sahaja. Bukan begitu. Mereka tahu segala yang Allah tetapkan ke atas dirinya adalah benar belaka. Kalau Allah kata dia ada wajah, memang Allah ada wajah. Kalau Allah ada katakan dia ada mata, memang Allah ada mata. Kalau Allah katakan dia ada tangan, memang Allah ada tangan. Yakin. Tapi wajah, tangan dan mata sesuai dengan keagungan dan kebesaran Allah. Yang pasti, mata, wajah dan tangan Allah itu tak serupa dengan tangan makhluk. Itu saja. Allah turun ke langit dunia sebagaimana yang disebut oleh Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari pada sepertiga akhir malam. Memang turun. Allah turun ada caranya yang hanya Allah saja yang mengetahui. Dan dia turun sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Dan mereka tidak takwil kepada makna lain. Dengan makna yang turun tu rahmatnya, bukan Allah yang turun. No, itu bukan pahaman imam-imam mazhab yang empat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi. Jadi Allah telah menurunkan kitab Al-Quran supaya kita memperhatikan ayat-ayatnya dan mengambil pengajaran yang ada di dalamnya. Dan Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan kepada kita bahawa Dia menurunkan Al-Quran dalam bahasa Arab yang jelas dan terang
supaya manusia dapat memahami dan memikirkan maknanya. Itu sebabnya Ustaz selalu ulang-ulang, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Quran, ia adalah kalamullah, yang tak boleh dipalsukan hingga kiamat, diturunkan dalam bahasa Arab. Imam. Tilawatuhu, membacanya dengan tajwid yang betul. Idgham, ikhfa, qalqala, makhraj, mat. Bacaan dengan betul. Yang ketiga, al-fahmu bihi, maknanya tadabbur atau tafsir. Fahami maknanya. Bukan setakat terjemah harfiah, literal translation, tapi juga terjemah maknawiyah, iaitu tafsir dan tadabbur. 3. Baru menyusul al-amalu bihi, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Suruhan-suruhan Quran dibuat, larangan-larangan Quran dijauhi. Baru yang kelima, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan, sampaikan kepada orang lain. Dan kalaulah tujuan Al-Quran, maaf, dan kalaulah tujuan Allah menurunkan Al-Quran supaya umat manusia memperhatikan ayat-ayatnya dengan bahasa Arab yang nyata dan jelas, maka sudah semestinya Al-Quran itu mengandung ilmu yang mudah difahami oleh semua umat manusia. Mudah difahami. Hadirin dan hadirat, setiap kita beri barangan, televisyen ke, peti ais ke, microwave ke, washing machine ke, mesti ada buku panduan dari pembuatnya, dari kilangnya. Dan pihak kilang yang membuat barangan-barangan itu gunakan bahasa yang mudah untuk difahami oleh pengguna. Kita pula manusia made by Allah. Allah yang cipta. Allah yang maha bijak turunkan kitab untuk kita kan jadi panduan. Untuk kita jadikan panduan dan pedoman untuk umat akhir zaman, nama kitab itu Al-Quran. Sudah pasti Allah yang maha mengetahui lagi maha bijak gunakan bahasa mudah untuk difahami oleh manusia. Kalau kita boleh iktiraf mana-mana kilang, made in China ke, made in Korea ke, Japan ke, Amerika ke, pihak pembuat barangan tersebut gunakan bahasa mudah difahami oleh pengguna. Kalau kita katakan Quran ini susah difahami, sama dengan kita telah menuduh Korea, Jepun, Amerika lebih pandai dari Allah. Na'udzubillahi min dzalik. Indirectly, secara tidak langsung, mendakwa Allah bodoh, mendakwa Allah tidak bijak. Mengapa turunkan kitab Quran susah difahami? Betul. Kita tidak tahu bahasa Arab. Belajarlah. Mengapa boleh belajar English dengan fasih lebih baik daripada bahasa orang Amerika dan orang Britania, London? Padahal awak Melayu.
Mengapa kitab utama kedua-duanya dalam bahasa Arab tidak ambil berat? Tak mengapa. Tapi kita boleh pelajari dengan orang yang tahu bahasa Arab. Apalagi Al-Quran. Bukan saja diterjemahkan secara harfiah oleh kerajaan Arab Saudi. Malah kitab-kitab tafsir terjemah ma'nawiyah, tafsir Ibnu Katsir, tafsir Al-Maraghi, tafsir Al-Munir. Ini belum lagi tafsir yang ditafsirkan oleh Profesor Hamka, Allah yarham. Tafsir Al-Azhar. Ustaz juga telah berusaha memahami atau menulis kitab tafsir Al-Furqan. Mengapa tak baca? Tidak ada alasan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Umar ibn Khattab pernah menguji seorang penggembala, anak penggembala di padang pasir. Kata Umar menguji, anak gembala, juallah seekor kambing yang kamu gembala itu kepadaku. Anak gembala jawab, tak boleh tuan. Anak gembala tak tahu ini Umar ibn Khattab, Amirul Mukminin zaman itu, khalifah yang kedua. Tak boleh, ini milik tuan saya, milik majikan, saya hanya ambil upah. Juallah seekor. Katakan saja, seekor yang kamu jual padaku itu telah dimakan serigala padang pasir. Tidak tuan, memang majikan saya tidak tahu, tetapi Allah Maha mengetahui, sambil menunjukkan ke langit. Apa maknanya ini? Allah di langit. Itu budak hamba, abdi, jariah. Dimarahi oleh tuannya, hamba abdi perempuan. Dimarahi, malah dipukul oleh majikannya karena mengembala kambing. Seekor kambingnya dimakan serigala. Lalu dia belasah, dia pukul. Kemudian datang penyesalan dari majikan. Lalu dia bercadang ingin memerdekakan jariah, hamba perempuan tersebut. Dibawa pada Nabi. Sebab syarat memerdekakan hamba mesti beriman. Ya Rasulullah, saya menyesal telah pukul hamba perempuan saya karena dia cuai. Seekor kambing saya sudah dimakan serigala. Saya ingin memerdekakan dia. Cuma saya ingin pastikan dia ini beriman atau tidak. Tolong ya Rasulullah, pastikan. Coba dengar apa soalan Nabi. Ya jariyah, aina Allah? Wahai jariyah, di mana Allah? Langsung jariyah menjawab, fis sama, Allah di langit. Nabi tanya lagi, man ana? Atau ana man? Aku ni siapa? Kau tahu tak? Jariyah jawab, anta Rasulullah. Setelah mendapat dua jawaban Nabi, Nabi panggil majikan sambil bersabda, a'tiqha fa innaha mu'minah. Kau boleh merdekakan dia. Dia seorang wanita yang beriman. Atas dasar apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan jariyah
seorang hamba wanita itu beriman? Karena jawabannya yang tepat ketika ditanya di mana Allah. Dia jawab Allah di langit. Oleh sebab itu ingin jadi laki-laki ke, wanita ke yang beriman, mesti katakan Allah di langit. Padahal yang cakap itu kedua-duanya hamba laki-laki dan hamba perempuan. Tak pernah masuk, jangankan universiti, sekolah rendah pun tak masuk. Budak badui yang tak sekolah faham Allah itu di langit. Tapi kita lulusan universiti tak faham-faham katakan Allah di mana-mana. Terserah. Tapi tidak buat contoh. Iman mesti berasaskan Quran dan Sunnah, bukan akal. Kalau rujukannya akal, inilah golongan mutakallimin yang dimusuhi oleh keempat-empat imam mazhab. Terlalu banyak gunakan akal. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mudah-mudahan dengan contoh-contoh itu semua membuat kita terfikir balik. Membuat kita terfikir balik. Lebih-lebih lagi dengan lagi-lagi tentunya bagi bahasa Arab dengan bahasa mereka, Al-Quran diturunkan. Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab. Itu sebabnya mereka faham. Sebab jika tidak demikian, maka matlamat penurunnya hanyalah akan sia-sia belaka. Kalau Quran itu diturunkan lalu tidak difahami, dan pandangan seperti ini mendakwa Nabi Muhammad, para sahabat, dan imam-imam mazhab yang empat. Kalau kita tuduh mereka itu tak faham ayat Al-Quran, itu adalah satu jenayah yang paling besar ke atas akidah para sahabat dan tabi'in serta imam-imam yang mengikuti jejak langkah mereka sesudah itu. Ini adalah tuduhan yang tidak mempunyai asas sama sekali. Sebab merekalah orang yang paling faham terhadap nas-nas wahyu, karena hampirnya mereka dengan zaman kenabian. Mereka adalah muridnya Nabi, para sahabat, Muhajirin dan Ansar. Mereka confirm mendapat redha Allah. Tempat mereka adalah syurga. Lihat ayat 100 dari surat At-Taubah. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan. Orang-orang yang telah lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti muhajirin dengan ansar dengan baik. Siapa muhajirin? Sahabat Nabi yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Siapa ansar? Penolong-penolong Nabi, pengikut-pengikut setia Nabi dari kalangan orang Madinah. Lalu kita macam mana Pak Ustaz? Ada golongan ketiga. Ini yang kita layak mendapat redha Allah. Apa dia golongan ketiga setelah muhajirin, ansar? Walladzina tabauhum bi ihsan, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Siapa mereka? Yaitu muhajirin dan ansar. Betul tak muhajirin dan ansar itu adalah sahabat, murid Nabi Muhammad secara langsung, mendengar penjelasan dari Nabi, mendengar pencerahan dari Nabi.
tentang nama dan sifat-sifat Allah. Itu yang diikuti oleh imam mazhab yang 4. Kita pula kata sesat. Orang yang mengatakan Allah di langit. Padahal itu adalah pandangan Muhajirin dan Ansar yang mendapat jaminan dari Allah. Apa kata Allah? Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah reda pada mereka. Mereka pun reda terhadap Allah. Siapa mereka? 3 golongan. Muhajirin, Ansar, dan orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar. Wa'adda lahum jannat, bukan saja mendapat redha Allah, Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Surat At-Taubah ayat 100. Persoalannya, percaya atau tak percaya dengan apa yang Allah cakap? Pagi tadi kuliah subuh, kita telah bahas bahawa satu di antara nama Allah, Al-Mu'min. Allah yang maha pemberi keamanan. Aman di dunia, aman ketika sakaratul maut, aman ketika di alam barzakh, aman di akhirat. Kita mesti ada iman. Tapi iman yang macam mana? Iman sebagaimana iman Rasulullah dan para sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in. Ini adalah tuduhan yang tidak mempunyai asas sama sekali. Sebab merekalah orang yang paling paham terhadap nas-nas wahyu. Karena hampirnya mereka dengan zaman kenabian. Bahkan merekalah manusia yang paling berhak mendapat kemuliaan tersebut. Mereka beribadat kepada Allah dengan ibadat-ibadat yang mereka pahami langsung dari petunjuk Al-Quran dan Sunnah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat barangkali masih ingat. Urutan kualiti atau kualitas tafsir Quran tidak sama. Yang paling tinggi nilai atau kualiti tafsir bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Quran tafsir Quran. Contohnya Siratal Mustaqim. Kita dah sebut selalu. Contoh yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kita sebut pagi tadi dalam kuliah subuh. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman. Mereka sajalah orang yang akan aman dari siksaan Allah. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, mana ada orang beriman yang tidak campurkan iman mereka dengan kezaliman iaitu dosa?" Lainlah Tuhan, Tuhan maksum. Kami yang beriman ni mesti ada buat dosa. Kalau tak besar pun kecil. Kalau tak banyak pun sedikit. Lalu kami tidak akan aman dari siksaan Allah. Lalu nak tafsirkan. Tidak. Zalim di situ, iman tak boleh dicampurkan zalim adalah dengan makna syirik. Ini tafsiran Nabi. Lalu Nabi bawa ayat 13 dari surat Luqman. Ketika Luqman menasihati anaknya, "Ya bunayya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim." Anak, jangan buat zalim. Jangan buat syirik. Sebab syirik itu adalah zalim yang amat besar. Ini tafsiran Nabi. Tafsiran yang ketiga kualitinya tertinggi. Pertama Quran dengan Quran, yang kedua Quran dengan hadis, yang ketiga apabila ayat-ayat Quran ditafsirkan dengan aqwalus sahabah, aqwalus sahabah, pandangan-pandangan para sahabat. Bila ditanya mengapa?
tafsir para sahabat adalah paling kuat. Setelah tafsir Quran dengan Quran, Quran dengan hadis Nabi, mengapa mereka tafsir para sahabat jatuh nomor 3? Jawabnya, karena para sahabat itu adalah murid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mendapat penjelasan langsung dari Nabi, first hand. Nah, baru tafsir Quran yang paling buruk kualitinya bila Quran ditafsir dengan akal semata-mata. Ini penyakit golongan liberal. Ini penyakit golongan anti hadis. Berhati-hatilah. Dan jika mereka memahami jalan yang boleh menyampaikan mereka kepada Tuhan yang mereka sembah, yakni para sahabat, maka bagaimana mungkin mereka tidak mengenali sifat-sifat kesempurnaan Tuhan yang mereka sembah? Fikir. Kalau mereka sampai begitu pengetahuan mereka akan kewajiban beribadat hanya kepada Allah, takkan mereka tak kenal Allah? Dan bagaimana mungkin mereka tidak memahami nas-nas diajar sendiri oleh Allah melalui Rasulnya dalam bahasa Arab? Contoh yang kita buat. Hamba laki-laki pengembala kambing di padang pasir. Orang Badui. Begitu juga Jariah. Bahasa kita orang primitif. Mereka saja tahu di mana Allah. Kita pula cakap tidak seperti mereka cakap. Tak dikatakan jahil, bodoh, marah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada majikan, merdekakan hamba-Mu ini karena dia wanita yang beriman. Sebab ketika aku tanya di mana Allah, dia jawab Allah di langit. Lalu kita pula kata Allah di mana-mana. Silakan. Tapi kalau tanya kepada Ustaz, Ustaz lebih cenderung pada pahaman salafus salih. Pandangan imam mazhab yang 4. Jadi ringkasnya, okey, ini bahagian akhir. Jadi ringkasnya, sesungguhnya akidah imam-imam yang 4. Inilah akidah yang sahih lagi benar. Yang bersumberkan dari sumber yang murni, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak terdapat di dalamnya pencemaran dan noda walaupun sedikit. Sama ada dengan takwil, kita robah nama sifat Allah kepada makna yang lain. Ta'til, kita tolak. Tashbih, kita serupakan Allah dengan makhluk. Tamsil, kita samakan Allah dengan makhluk. Itu semuanya adalah bukan pahaman salafus salih. Mereka terima apa adanya sebagaimana yang Allah sebut dan sebagaimana yang Rasul sebut tentang nama dan sifat Allah. Adapun mu'attil dan musyabbih, mereka tidak memahami sifat-sifat Allah kecuali apa yang layak untuk makhluk. Kalau Allah bersemayam bermakna kita telah menyamakan Allah dengan makhluk. Siapa yang cakap macam itu? Semua itu tuduhan-tuduhan liar saja. Kalau Allah kata, awak kata Allah ada wajah, Allah ada tangan, Allah ada mata, itu bermakna awak telah samakan Allah dengan makhluk. Tanya balik kepada orang berkenaan. Allah hidup tak? Hidup. Awak hidup tak? Hidup. Allah berkata tak? Berkata. Awak berkata tak? Berkata. Boleh tak? Boleh. Tapi kita dah setkan dalam minda. Hidup di sisi Allah tak sama dengan hidup kita. Hidup kita bermula dengan tiada dan kita akan mati.
kita akan binasa. Hidup Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Selesai masalah. Mengapa prinsip yang sama tidak kita guna pakai dalam bab Allah bersemayam, Allah turun, Allah ada wajah, Allah ada tangan, Allah ada mata. Allah ada wajah, kita pun ada wajah. Setkan dalam minda wajah Allah tak serupa dengan wajah kita. Kita dengan sesama kita pun berbeza wajah. Sesama makhluk, manusia dengan manusia, apalagi manusia dengan kambing, apalagi manusia dengan singa. Wajah juga namanya. Manusia dengan gajah. Singa dengan gajah, beza wajah. Macam mana nak samakan wajah Allah dengan wajah manusia? Fikir sikit. Dan dalam hal ini sangat bercanggah karena Allah tidak serupa dengan sesuatu apapun, sama ada zatnya, sifatnya maupun af'al. Hanya saja kata ulama akidah, persamaan sifat Allah dengan sifat makhluk boleh hanya dalam lafaz, tapi tidak dalam makna. Yes, itu dia. Ustaz kata-kata Allah berkata-kata. Sekedar berkata-kata, lafaz itu boleh. Tapi makna berkata-kata di sisi Allah dengan di sisi Ustaz tidak sama. Selesai masalah. Saya berdoa kepada Allah. Ini kata pengarang. Bukan Ustaz yang mengarang artikel ini. Ustaz terjemahkan sepenuhnya dalam kitab. Ustaz sebut nama kitab itu pada bahagian akhir. Kata pengarang kitab tersebut, saya berdoa kepada Allah. Semoga risalah kecil ini berguna untuk kaum muslimin dan semoga dia, yakni Allah, menghimpunkan mereka di atas akidah yang satu dan jalan yang satu, yaitu akidah Al-Quran dan As-Sunnah. Hanya Allah tempat kita semua berserah diri. Bab yang ke-10 ini, nah berikutnya 11 kan bab yang ke-11. Akidah 4 imam mazhab ini, dia adalah bab 10. Ustaz kata sebagai penterjemah, bab ke-10. Akidah imam-imam yang 4 ini, saya terjemahkan sepenuhnya dari kitab asalnya, I'tiqad al-A'immah al-Arba'ah. Al-I'tiqad maknanya akidah al-A'immah, iaitu imam-imam al-Arba'ah yang 4. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Pengarang kitab itu adalah Syekh Muhammad Abdul Rahman Al-Khumais. Salah seorang penulis kitab yang terkenal di Timur Tengah. Bukan Ustaz yang cakap, tapi pengarang yang cakap, dan Ustaz sangat setuju. Sebab referensinya, rujukannya muktamad. Oleh sebab itu, fikir-fikirkanlah dalam berakidah. Akidah mana yang kita patut utamakan. Hadirin dan hadirat, perlu diingat, akidah adalah sesuatu yang sangat mustahab. Selain akidahlah sesuatu yang perlu didahulukan sebelum kita beramal. Semua amalan jadi rosak bila akidah kita rosak. Ustaz tidak suka menyebut akidah-akidah yang lain. Nanti disalah tafsirkan. Tapi Ustaz ingin menyatakan kecenderungan Ustaz kepada akidah salafus salih, termasuk akidah imam-imam yang 4. Hadirin dan hadirat, sebelum kita akhiri dengan doa, bagus juga kalau Ustaz jawab
dua soalan yang ditanya. Pak Ustaz, dalam kuliah Ustaz semalam, selalu betul diselingi dengan iklan-iklan. Dan yang saya terkejut itu ada iklan arak lagi di tengah-tengah ceramah Ustaz. Iklan arak, khamar. Hadirin dan hadirat, pertanyaan semacam ini sangat banyak Ustaz terima. Cuma kita perlu ingat, bila kita gunakan aplikasi Facebook, Facebook ada hak untuk mengiklankan sesuatu dalam ceramah kita. Itu di luar bidang dan kuasa kita. Dan kita juga tidak ada hak untuk melarang mereka berbuat demikian. Atas sebab itu, abaikan sajalah iklan-iklan itu. Yang mustahak kita dapat dengar dengan jelas kandungan daripada ceramah. Itu jawaban daripada Ustaz setelah Ustaz tanya di beberapa pihak bahwa mereka pihak Facebook ada hak untuk memasukkan iklan. Wallahu a'lam. Yang kedua, soalan terakhir. Pak Ustaz, anak saya bertugas sebagai seorang doktor. Kadang-kadang dia terpaksa salat dengan cepat dan segera. Dia kena round ward, keliling, periksa ward demi ward. Dia rasa bersalah. Anak saya, seorang doktor, merasa bersalah karena kerjanya sebagai doktor yang mesti melawat ward-ward tertentu, sehingga salat dia lakukan dengan cepat dan segera. Adakah dia tergolong ke dalam golongan orang-orang yang mementingkan dunia? Ini jawabannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Islam adalah agama i'tidal. I'tidal diambil dari kata adil. Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang, menegur seorang sahabat yang salatnya cepat. Salat cepat yang dia lakukan karena tidak tumak nina. Sehingga dalam ilmu fiqh dipanggil dengan salatul musi. Salatul musi bukan maknanya salat sambil mendengar muzik. No. Musi dari kata sa'a, sai, su. Su maknanya buruk. Salatul musi, salat yang buruk, salat yang jelek. Apa sebab? Sebab Nabi lihat dia salat tidak tumak nina. Tumak nina maknanya berhenti sejenak. Dari qiyam, Allahu Akbar, rukuk.
Sami Allahu liman hamidah, i'tidal. Allahu akbar, sujud. Allahu akbar, duduk antara dua sujud. Sujud lagi. Semua perbuatan-perbuatan tersebut, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, mesti tumak ninah. Tumak ninah maknanya berhenti sejenak. Dan ukuran tumak ninah itu minima sekali membaca subhanallahi wa bihamdi. Kalau dalam rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, sekali sudah memadai. Kalau 3 kali lagi bagus. Ketika sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sekali baca sudah memenuhi makna tumak ninah. Itu tentang salatul musik. Ketika Nabi khutbah pada hari Jumaat, seorang sahabat datang, langsung duduk. Nabi tegur dari atas mimbar. Salli raka'ataini khafifatain. Fulan, bangun. Jangan duduk. Salatlah 2 rakaat secara ringan. Sebab masuk masjid disunatkan sangat supaya salat tahiyatul masjid. Walaupun imam sedang khutbah, Nabi larang langsung duduk. Itu sebabnya bila ada pengajian di masjid, kita datang, salat 2 rakaat. Walaupun agak ke tepi, supaya tidak mengganggu orang lain, salat 2 rakaat. Baru duduk dengar ceramah. Maksud, lakukan salat 2 rakaat secara ringan. Maksud Nabi, setelah takbiratul ihram cukup baca Fatihah sahaja. Rukuk. Tidak. Baca yang ringan-ringan. Rabbana lakal hamd. Dah cukup. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Rukuk. Setelah Al-Fatihah, rukuk. Subhana rabbil azim wa bihamdi. Sekali dah cukup. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Dah cukup. Allahu akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Dah cukup. Itu maknanya salat 2 rakaat secara ringan. Oleh sebab itu, kembali kepada pertanyaan, anak saya seorang doktor. Dia perlu keliling ward untuk memperhatikan orang-orang yang sakit. Lalu dia salat secara cepat. Apakah dia tergolong ke dalam orang yang mementingkan dunia? Ustaz punya pandangan tidak. Tidak. Asalkan ada tumak ninah. Dia salat umpamanya zuhur 4 rakaat. Setelah Allahu Akbar cukup baca Fatihah, waladdallin, amin. Rukuk sekali saja subhana rabbil azim wa bihamdi. I'tidal, Rabbana lakal hamd. Kemudian sujud, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Kemudian buat 4 rakaat, barangkali 5 minit pun dah cukup. 3 minit, 4 minit pun sudah memadai. Yang penting jaga tumak ninah. Dan kadar tumak ninah minima cukup sekali membaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Mudah-mudahan dapat difahami. Karena kerja-kerja doktor yang memelihara senantiasa memperhatikan kesihatan para pesakit.
mendapat ganjaran besar pahala dari sisi Allah Azza wa Jalla. Yang semua amalan-amalan itu tidak didapati oleh orang yang salat, walaupun sampai 10 minit, 15 menit satu-satu salat, tapi mereka tidak ada khidmat, berbuat baik kepada sesama insan. Insya-Allah kebaikan anak puan tersebut menjaga pesakit-pesakit dapat cover kekurangan yang terdapat di dalam salat yang segera dan cepat tadi. Tapi dengan syarat, bila sedang berada di rumah, perbanyakkan salat sunat, panjang-panjangkan salat, baca lebih dari 3 kali, lagi bagus setiap rukuk, setiap sujud, sesuai dengan keadaan. Itu sebabnya Islam adalah agama adil, meletakkan sesuatu pada tempat jika perlu cepat salatnya sila. Itu yang Ustaz dapat jawab. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, pada hari ini kami telah didedahkan tentang akidah imam-imam mazhab yang 4. Sebab kami banyak mengetahui tentang mereka selama ini adalah tentang fiqh atau syariat. Dan tidak banyak dari kalangan kami yang mengetahui akidah, iman, tauhid mereka. Pagi ini kami dapat pendedahan. Oleh sebab itu berilah kami, ya Allah, selain beribadat dengan-Mu dengan ibadat yang sempurna ikut cara Rasul dan para sahabat, atau mengikuti fiqh yang diajar oleh imam-imam mazhab, beri juga kami peluang, ya Allah, untuk mengikuti akidah imam-imam tersebut. Sebab akidah imam-imam tersebut semuanya berasaskan kepada Quran dan Sunnah sebagaimana yang difahami oleh salafus saleh 3 kurun pertama. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.